Tower des de Petronas Tower, ça va donner donc là c'est KLCC, donc c'est KL Central, hein, enfin, c'est un quartier central de Kuala Lumpur. Donc là on voit le centre commercial Pavillon et kit Pintang là-bas. On voit le, le Isetan Mall et le pavillon Mall. Donc, ça, c'est le coin vraiment avec la, les animations. C'est ce secteur-là en fait. Hong Kong, Singapour, Kuala Lumpur, même combat. Same, comme on dit dans certains pays asiatiques. Same, same, money, business, perfume. Pavillon, un centre commercial euh, qui a l'air d'être assez luxueux à Kuala Lumpur. Un autre centre commercial là. Ici, il y a des trucs, un, un grand millennium, ça va être un hôtel de luxe. Je vais aller voir ce qu'il y a à l'intérieur, mais bon, juste pour le fun. Yves Saint-Laurent qui sponsorise le pavillon Kuala Lumpur. C'est joli les couleurs. Les Asiatiques se font. Les photos sur des trucs comme ça, ils aiment bien. Hein. Foudre République. C'est ah. Fou Bouffe végétarienne, c'est super, c'est l'heure du souper ici. Il y a des trucs sympas comme tout. C'est bon, c il n'y a pas de viande en plus. C'est que du synthétique si j'ose dire. Une petite soupe d'inspiration thaïlandaise, tamyang, tam euh, végétarienne. À mon avis, ça doit être un peu spicy. Je n'ose pas trop imaginer, mais on va voir. Avec ça, c'est chaud en plus. Quand j'aurais bouffé ça, je serais, je serais... Noodle soup à 12 ringgit. Euh, soupe légère euh, avec donc des légumes, des pâtes et des protéines végétales. Rien de mauvais pour la santé a priori des champignons, euh, des carottes. Bon, c'est pas trop spicy, il n'y a pas trop de goût. Hein. J'ai mangé hier soir un tom yam qui est une soupe thaïlandaise. Là, ça a arraché vraiment fort. Ici c'est vraiment neutre à côté. Quoi. Mais bon, ça devrait aller. Un bon petit curry noodle euh, végétarien qui a dit que manger sans viande c'était manger triste. Ça sent fort, ça sent je sais pas quoi, les épices, mais c'est assez sympa, là, les couleurs et tout. Petit plat végétarien à 13 ringgit, enfin 13,90, donc 3 euros et euh, des. Quelqu'un m'a conseillé de prendre ça, alors je sais pas ce que c'est en fait dedans. Hein. Voilà, il y a une soupe et il y a ça. Bon, je ne sais pas si c'est une bonne idée. Le curry noodle soup, ici est extra on envoie ici là, Hop, ça là, ce truc là, c'est extra, ça c'est ce que j'ai pris, car euh, les chats, bon, on va voir, hein. on va voir ce que ça vaut, mais ça coûte pas cher, mais bon ça va être bon, végétarian euh, chicken rice. Noodle végétarien Donc, qui vient de là en fait, euh, il est spicy, c'est crémeux, c'est tout bon. Et il y a même des trucs qui ressemblent à du poulet ou à, à quelque chose d'autre. Bon, visuellement, ça ressemble vraiment à de la viande. On s'en est pas évidemment, et au goût, euh, c'est différent. Mais sinon, euh, le truc a de la gueule. J'ai payé même pas 12 ringgit ça fait deux euros cinquante pour un gros bol comme ça. Euh, c'est pas mal quoi. yeah, drop.